Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. İnşallah bugün kaderle alakalı bir mevzu okuyacağız. Hem de gençlerin sorduğu ve İmam Hatipleri ve birçok gençleri deizme iten bazı sorular var. Biz bugün bir kısmını cevaplandıracağız inşallah. Kaderle alakalı en çok sorular ve insanların en çok anlayamadığı mesele. İnşallah biz onunla alakalı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yazmış olduğu Risale-i Nur Sözler kitabının 26. sözü kader mevzusudur ve 1400 senedir en mükemmel şekilde kaderi herkesin anlayacağı tarzda en mükemmel şekilde izah eden bir kitaptır. Bir kısımdır inşallah. Hem önce soruları okuyacağız, ondan sonra da onlarla ilgili kader risalesini okuyup oradan cevaplarını inşallah çıkaracağız. Allah bizim, birinci soru şöyle ki, Allah bizim cennet ve cehenneme gideceğimizi biliyorsa neden bizi imtihan ediyor? İkinci soru şöyle, Allah her şeyi bildiği halde neden bizi yarattı? Yani. Üçüncü soru, bizler Müslüman aileden doğduk, bu yüzden Allah'a inanıyoruz. İnanmayan aileden doğanların suçu ne? Bu da yine kaderle alakalı. 4. Kaderde ne zaman öleceğimiz belliyse neden sadaka ömrü uzatır diye bir hadis var. Nasıl oluyor bunu? 5. Kaderde cennet ve cehenneme gideceğimiz belliyse neden ibadet ediyoruz? Bununla alakalı İnşallah kader risalesinden ikinci mebhastan okuyacağız. 26. söz kader risalesi 2. mebhas. Eğer desen kader ile cüz-i ihtiyari nasıl tevfik edilir? Yani kader dediğimiz Allah'ın her şeyi bilmesi ve bizimle alakalı her şeyin yazılı olması. Cüz-i ihtiyari dediğimiz, burada cüz-i ihtiyari geçenden maksat bizim cüz-i irademiz, yani kendi tercihlerimiz. Şimdi eğer Allah her şeyi yazdıysa bizim tercih etmemizin manası ne? En çok sorulan soru. Eğer biz tercih ediyorsak nasıl her şeyi Allah biliyor? Bunun muvaffakiyatı nasıl olacak? Burada da o soru. Bunu nasıl muvaffak olacak? Bu birbirine nasıl uygun düşüyor? Zahiri bir çelişki görünüyor. Onunla ilgili inşallah biz okuyacağız. El cevap 7 vecihle, 7 yönden. Birincisi, elbette kainatın intizam ve mizan lisanıyla hikmet ve adaletine şehadet ettiği bir adil hakim, insan için medarı sevap ve ikab olacak mahiyeti meçhul bir cüz-i ihtiyari vermiştir. Burada en önemli birinci bize Allah'ı tanıtıyor. Kaderle ilgili, çünkü Allah'ı tanımazsak kaderi anlamamız mümkün değil. Burada zaten en fazla Allah'ı tanıyacağız inşallah. Önce bize ne diyor? Kainatın İntizam ve mizan lisanıyla, diliyle hikmet ve adaletine şehadet ettiği bir adil hakim. Yani bize önce şunu diyor ki Allah adil ve hakimdir. Adil ne demek? Adil, her hak sahibine hakkını mükemmel bir şekilde vermek ve asla zulmetmemektir. Adil bunu yapar. Zulmetmez ve her hak sahibine hakkını verir. Hakim manası ne? Hikmetin manası her şeyin en uygun şekilde olması. Hakim, her şeyi en uygun şekilde yapan, en makul şekilde yapan, yerli yerinde uygun şekilde yapan kişiye zaten biz hakim deriz, hikmetli. Mesela şu kitapların şurada düzenli bir hikmet var. Eğer biz kitapları öylesine oraya buraya fırlatsak, masanın üzerine gereksiz şeyler doldurursak bu hikmete ve düzene uygun değil. Veyahut bir odayı düşünün. Tamam mı? Odadaki kanepeleri öylesine havaya diksek, halıları duvarlara assak, yerlere çöpler atsak, hem ne kadar hikmetsiz şey görünür. Bir odadaki düzen, intizam neye delildir? O odayı düzenleyen kişinin hem adil olduğuna, eğer ölçülü yapmışsa, çok ölçülü bir şey yapıyorsa, onun çok adil olduğuna, yani ölçülü iş yaptığına ve her şey yerli yerindeyse, nerede olması gerekirse oradaysa, ne şekilde olması gerekirse o şekildeyse, o kişinin nedir? Çok hikmetli olduğunu anlarız. Bize de. İşte kainata bakın. Bir ağaçlardan tutun,
yeryüzünden gökyüzüne kadar, yıldızlardan seyyarelere kadar, insandan hayvanlara kadar her şey mükemmel ölçüyle ve mükemmel hikmetli bir şekilde yapılmış. Yani mesela aslana pençe vermiş, o pençe dişlere göre aslan mesela et. Eğer aslan et yiyen bir hayvan olduğu halde pençeleri ve öyle dişleri olmasaydı, bak bu çok hikmetsiz olurdu. Yani nasıl yaşayacak? Veya ot yiyen bir hayvanın ona uygun eğer mide sistemi, tamam mı, ağız sistemi o ot yemeye uygun olmasa çok hikmetsiz olur. Onun için her şeye dikkatle bakın, bir insanı inceleyin, gözün, her şeyin yerli yerinde olması ne kadar hikmetli. Onun için bu kainattaki her şey, bulutlara bakın, mesela yağmur tam ihtiyaç zamanında gelmesi, her şeyin tam yerli yerinde olması, kışın rızıkları tükenen hayvanların ya baharda hemen rızıklarının yetişmesi, bunlar hep hikmet ve adalet. Yani bir karıncanın bedenini ona göre yaratmak ve ona göre rızkını mükemmel hikmetle vermek. Eğer hikmet olmasa o yaşayamaz, adalet olmasa. Mesela bir serçeye kartal kanadı verirse o serçe için zulümdür çünkü onu kaldıracak gücü yok. Kartala serçe kanadı verirse o da ona zulümdür. Yani adalet nedir? Kartala kartal kanadı, serçeye serçe. Hem adalettir hem hikmettir. İşte kainattaki bütün bu nereydi bakarsanız bakın. Her yerdeki bu hikmet ve intizam neye delildir? Allah'ın adil ve hakim olduğuna delildir. Peki eğer Allah adil ve hakimse Allah zulmeder mi? Kesinlikle zulmetmez. Mesela şurada bir sual vardı. Bizler Müslüman aileden doğduk. Bu yüzden Allah'a iman ediyoruz. İnanmayan aileden doğanların suçu ne? Önce bize ne dedi? Allah adil ve hakimdir. Delil nedir? Bütün kainattaki nizam, intizam, düzen, hikmet Allah'ın adil ve hakim olduğuna delildir. Eğer Allah adil ve hakimse zulmetmez. Bir bu. Bunu muhakkak bileceğiz. Çünkü insan mesela bir mahkemede çok adil, adaleti meşhur bir hakimin huzuruna gitse hiç endişe etmez. Çünkü der ki bu adildir. Kimseye hakkını yemez, kimseye zulmetmez. O içi rahat olur. Allah hakimlerin hakimi. Onun için adalet noktasında bütün adaletleri veren Allah olduğu için Kur'an'da da adaleti emreden, Kur'an-ı Hakim'de mesela mizana şehadet eden 3-4 defa Rahman suresinde mizan zikredilmesi Allah'ın adaletine delildir. Eğer Allah adilse zulmetmez. Eğer Allah hakimse boş iş yapmaz, gereksiz iş yapmaz. Bunda hikmet vardır. Mesela burada şimdi Müslüman aileden doğanlar, hiçbir kanun yok ki, hiçbir kitapta da yazmıyor ki bütün Müslüman aileden doğanlar Müslüman olarak ölecek ve Müslüman cennete gidecek ve gayrimüslim aileden doğanların hepsi gayrimüslim olarak ölecek ve cehenneme gidecek. Böyle bir şey kitaplarda da Kur'an'da da yok. Allah adildir, kimseye zulmetmez ve Allah adil olduğu için ne kadar verirse o kadar ister. Mesela tamam mı? Şimdi mesela insanlar araba yapıyorlar. Şimdi bir arabada bir taksinin çekeceği miktarı da yazıyor üstüne. Mesela bir taksi kaç? 400 kilo kaldırabilir. Ondan sonra bir otobüs işte 5 ton kaldırabilir. Bir traktör 5 ton kaldırabilir. Bir tır 30 ton. Mesela ona yazılıdır. Hikmet nedir? 30 ton kaldırılı, ona göre 30 tona göre tıra göre 30 ton yüklemek, taksiye de hakkını yüklemek. Hiçbir akıl sahibi kalkıp taksiye 30 ton, tırada 400 kilo yükleyip böyle iş yapmaz. Öyle olduğuna göre Allah da adildir. Kimseye hak verdiğinden fazlasını istemez. Onun için mesela biz Müslüman doğduk. Ona göre Allah bizden isteyeceği şey ona göre olacak. Ve bizim imtihan ve sorularımız, bizim vereceğimiz cevap ona göre olacak. Gayrimüslim ailede doğanların hesabı da ona göre olacak. Bir bu. İkincisi, mesela bununla alakalı yine mesela insan şimdi mesela bir imtihanda ilkokul düzeyinden lise sorularına cevap vermesi istenmez. Lise düzeyinden üniversite soru mesela liseli birinin üniversitedeki derslerin cevabını vermesi istenmez. Herkes ne kadar bilgi verilmişse ona, ne kadar kabiliyetliyse ona göre imtihan edilir.
Allah da ona göre imtihan edecek. Bir. İki. Kainatta biz görüyoruz ki birçok gayrimüslim Müslüman oluyor. Ve birçok Müslüman gayrimüslim oluyor. İslamiyet'ten çıkıyor. Hiçbir zaman delil değil ki Müslüman doğan Müslüman ölecek. Yani bir hadis var. Zerre kadar imanı olan cennete gidecek. Doğrudur. Ama bu şekilde ki o zerre kadar imanı ölüm anında muhafaza eden imanlı her kişi cennete gidecek. Bu dünyada kendini Müslüman aileden doğmuş bir insan, hiçbir dinle alakası yok. Hiçbir din, namaz, ibadet, hiçbir şey yok. Allah'ı inkar var. Bu insanın imanla ölmesi mümkün mü? Çok zor. Onun için onun yani o imanla ölmezse de ebediyen cennete gidemeyecektir. Onun için bu değildir ki şu aynı zamanda onu öyle olduğu gibi gayrimüslim aileden doğanlar değildir ki her zaman gayrimüslim olarak ölecek. Allahu Teala eğer o layıksa, çünkü Allahu Teala her şeyi bildiği için o layıksa, onun istidat ve kabiliyeti layıksa, o eğer biraz hakka arıyorsa muhakkak Allahu Teala ona hakkı ve hidayeti nasip edecektir. Yani Allahu Teala muhakkak hiç kimsenin en ufak bir şeyini ne yapmaz? Boşa çıkarmaz Allah. Yani en ufak bir iyilik, eğer onun için biraz iyilik varsa Allah biliyor onu. O iyiliğin hürmetine bile Allah onu bir hidayete nasip eder. Onun için yani bizim aklımızda şu var. Her Müslüman doğan cennete gidecek, tamam kurtuldu. Her kafir doğan da cehennem. Öyle bir şey yok. Bu bizim yargımız. Bu bizim adaletimiz. Allah'ın adaletinde böyle değil. Allah hiç kimseye zulmetmeyeceği için hiç kimse eğer hak etmemişse o cehenneme gidecek diye bir mana yok. Allah biliyor. O eğer mesela Bişri Hafi Hazretleri var. Önce normal ilk hayatı çok böyle sarhoşça, içkiyle, ama bir çamurlu gecede, yağmurlu günde çamur içinde bir Kur'an ayeti buluyor, hürmet gösteriyor, öpüyor, bir duvarın üzerine koyuyor. Allah o iyiliğinin hürmetine ona hidayet nasip edip çok büyük bir evliya oluyor. Demek ki Allah en küçük ufak iyiliği insanın içindekini boşa götürmüyor. Onun için hiçbir zaman Müslüman duanın garantisi olmadığı gibi Müslüman olarak, imanlı olarak ölüp cennete gitmeye, hiçbir zaman da gayrimüslim doğan birinin de cehenneme gidecek, cennete gidemez diye bir mesele söz konusu değil. Allahu Teala bildiği için inşallah eğer o hidayet nasıl layıksa Allah-u Teala muhakkak ona hidayete ulaştıracaktır. Bir mesele daha var bununla ilgili. Allah dedi ki Allah ne kadar vermişse o kadar isteyecek. Yani onun kapasitesi ne kadarsa o kadar isteyecek. Onun için mezheplerde böyle görüş de var imamların, büyük imamların. Eğer bir insana tebliğ ulaşmamışsa ya da doğru tebliğ ulaşmamışsa, yani İslamiyet götürülmemiş, hiç haberi olmamış ki İslamiyet'i kabul etsin. Ne kadar biliyorsa o kendince Allah'a o şekilde yapmış. Allah inşallah onun o şeyini, çünkü Allah'ın ayeti var. Biz peygamber göndermediğimiz kavme zulmedici değiliz. Zulmetmeyiz diyor Cenab-ı Hak. Allah vaadinden dönmez. Allah ne demişse o doğrudur. Onun için eğer peygamber göndermediği kavme zulmedici değilse, tebliğ ulaşmayan bir insana da Allah inşallah zulmetmez. Onu cehenneme atmaz. Çünkü tebliğ ulaşmamış. Hatta bazı imamlar, bazı büyük alimler demişler ki İslamiyet ulaşmış ama yanlış ulaştırılmış. İslamiyet hep kötü olarak onlara lanse edilmiş ve o hiç doğruyu bulacak bir imkanı da olmamış. Başka bir hak da ona ulaşmamış, götürmemiş kimse veya o araştırarak da öyle bir şeye ulaşamamış. O zaman o da Allahu Teala onu cehenneme atmaz inşallah. Onun için yani biz yargılarımızla insanları cehenneme, cennete götürüyoruz. Allah'ın adaleti böyle değil. Allah sonsuz adildir. Hiç kimse hak etmemişse onu cehenneme atmaz. Hiç kimse hak etmemişse onu cennete koymaz. Onun için hiçbir Müslümanın garantisi yoktur ki imanla ölüp cennete gideceği gibi
öyle bir garantisi olmadığı gibi eğer ciddi manada İslamiyet'te yaşamıyorsa, hiçbir kafirin de öyle bir kesinliği yoktur ki Allah'a inanmayan hiçbir veya gayrimüslim hiçbir kişinin de kesinlikle cehenneme gideceğine dair bir şey söyleyemez. Çünkü Allah ona hidayete ulaştırabilir. Şu anda görüyoruz ki ne kadar insanlar hidayete ulaşıyor.